pada kaso. Naujui dinaro tupangaratuan, lau tupangaratuan dari muna. Ima apala na halakta, apala tikyon anak dari muna. Jadi pacukong ma. Udah balik biasa. Raja Gurunani Guru Simana. Jadi Itu dia mas. di pangaratuan ini merupakan mana sida para di hubungan karena juga. Dan mana mana sida, yang Newton, semua kita. Nah, tidak di hatuan. Sehingga madu di rencana sida. Aku mah persoalan koma di hatuan itu sebenarnya. Apa resipuli? Isodo para sifat kesunan. Buru-buru bedon mula di zona. Buru simamur. Alai tu di zona muna. Betul kami buru bapak don para sini. Alan ini lasrohanami dan dahami ini kepekalan ini kerajaan di Pamuwata marka Sinaga. Ina saka ko Asia iya ngamal kama super person Asia tunjul ni Tumata mahite na basoni. Rapat mulu ho kita nak kini para sida lihat. Jala nasaka ko Asia makain ada nakuk di bagas tikyo. Ima warna rapu pilih. Jalan di pasar nasi itu sinap di kotor belgero raja kami do para sendiri belgero jauh hari alai cuma mata nama tua bet tumso dia pernah buat pasar kami sinap di kotor asa tiap mana di lupa golang-golang mana melambungan tumso dia pernah buat pasar kami sinap di kotor para sendiri atau buat kama nama godia kapal supasuna Soni satu kinai atau susah tuhamu. Kalau nami do kata nami sawati sebut tadi soni nang karamun. Ya, bisa. Inang guru Asian. Tak ngari pergi guru nami soni nang jalanani. Di pengatta sunari. Ima turang nama mupus semua ada hela ada. Sunari najui sadaro tutur mula tutur lagi. Alai mula sonari di dua. Marhidah duit kita saya, ya bisa. Baru duit kita saya, ya ditutup sabda sih. Ima tulang ama usang sonari marbaba mah, gue dong marbaba mau tutur lagi. Ya, sonari ini nanti, masih dua. Mengapa soli manang dalam penggunaan nangke marga papahano marga purgadon marga semua jadi boleh makana nakulu makana masalah biasa dia karena rumah tangga saya godaan aja orang sifat leong golongan tuh Bapak isyarat yang berkebutuhan menentukan semua berada. Jadi setakas setelah kami badan dan tidak ada munam. Jadi wah kita bayi. Bedang. Atau kau memahami kesehatan sinang ekonomi. Oleh nilang udah mau, ulangan nilang udah, nompe majalang boy. Kamu musik nih. Mardalan tingkan ada orang semua di daerah kami akan ada pasok di suatu rumah kamu lima orang kami si Mawara rasa atau 50.000 rupiah gimana terjadi di bagasan ikut itu mengatakan songon indah di malam sisa ada ulau mahina kami judulon ero Alaniaha ido adat nabi nukani putana berjului gabe boru pak paham maho mana mulai tadaho boru si raja seorang gultum samosir pak pahan hariaja rodi sitija rodi hariaja sitija rodi hariaja bapammai boru namaho jadi melompat karena masa alana manusia tidak ada yang sempurna jala itu manak-manak do mangulun
Makana mau mamuka per keluargaan persaripion ikon son hatan itu tua tading maha pason ho maha tuaun lah salah kamu menguruk salah si buat damai mulai agiat asirohan Tuhan dapat makan di luar mujuk pengmakanan di salahmu anggiat matutu son hatan di situ tua ho do jabui margulang-gulang boru dia be dia lak bereku totong doi boru ni tulang buru pak pahan asa dohon matutu son hatan di situ tua asa bitang nena ris obun na songorot anak ma di bereku ris boru mu petung torop asa balitang mapagabe na tinabotabon harimu na magabe ima bereku na dua asal mahamu totong marsi pauloloan jadi molate ma dihamu asa ador haduka ma togu-togu ni lobu ador hati togu-togu ni horbo nang saur matua ma laik kunang ibotoku pa togu-togu hopus ya berekon saat mahamu tu namar nini saat manang tu namar nono jadi asa saat masulu satu betiat tiga ras topat mai di rodang di bulan nunggah huzalo hami ima titimarakuk sinamot nagodangi saat mahita tu panggabian saat mana tu parahorasan jala luhut mahita di ramau ti Tuhan selamat jalan dong atubu nami margana papahan asabe kamu mejo laguna titimarakupi Santabi mama aman jamu Santabi maina inak soribana Ratabi di gamuna otangan doa sabuna Narotu pesta uju di anak kamio Nungau kami doa terboru Anda montong kamu dan tulang di pangolio Nalau pasanganku Titin paraku po Naroon tu solo muna Nariat terlo Hulung na matapi Hulung di sinar na suna Bizarong at titimaraku Depan dapat supasi Ratani haudira Bahe pacamu dan direre Saya honto iboru mi pula Boru mi sepedi ala pere Saya honto iboru mi pula Boru mi sepedi ala pere Santabi mama amat rajamuno Santabi maina inak soribana Santabi di hamuna Nariat narono Saya horas sinabe Sahat di son sahat dan bondera horas ma tutu Ison roro hami ito ro tamulay di mana pasaton ulos toro rab sigurang rabu unang may berek kamu itu nilai nuluson itu yes ni rohan hami may berek ngala itu ro buat tamu goni karung Imatutu muli ate madi Tuhan nunga tutu nakine data payuti-hut sude aka ulauta mulai nasogotan sampai sadarion denggando lancar denggando mardalas sude aka ulauta muli ate madi Tuhan imatutu tuedaku doho tuamang bauku disoneda rodo hami mambuan ulos pacamot lao pahoton pacamo di hamuna sehot matutu pacamo tamuna tu joloanon nung abe tutu hot marumah tangga ima anak muna na hela nami boru nami na lau para may muna je ima eda oma ulos sitorok rambu
senggia matutu torop peparan ni eda dohot amang bau tujolanon unang eda di berek kamu nilai nuloson rohanami maberek kamu dohot rohamuna aso marsihu tu hutak kita tujolanon dangadong nahurang bah mau liate madi itoku di edaku dohot tuamang boku Mau liate. Dang mar musik rajaku. songon nama nabay ni hatani ida songon ini layate asa dohonom mahatani nama tua songon hatani ulos si gajang rabu esenggia ma gajang umurmu 7 nereon patupaon ni amat perturibata perhitian do molo udason palas daging don perhitian hata asa haduk adar haduk kami na tugu-tugu ni lobu ador hati ti mena tugu-tugu ni horbo nang sarma tua malaiku doho itu nami pairing-iring pahopu sa tumarnini sa tumarnono asa sa sulina tinugu ni botan ni tigaras ipasatami ulos si gajang rabon sayang dia ma amat perturibata mana bay parhorason sa tupang kabiyam Matutu. Diamu amang asabe kamu ulas kasamuti. Musik. Ulos pasamuto, ulos naruri siga jarapuo. Pasato kumatuho na isinasapon, pasato kumatuho ito pinarimo. Panginoon ang Tuhan, pahide-hide ulos pasamuto. Aki at pari-pasipas dalam oras-oras, dalam bengkeng sarwa Tuhan hitabe. Anak minum na gabenakku, borok kinong na marumaipu. Marsia juang kita diakan urang, mature kita diakan urang dekat. Dapat sining maparsali siang, tahu nawang magulong na siya Tuhan. Tarahut magulong na marsiha golongan, asa ubu kita tulolong tuturuan. kok maoy nang dia tuaon sudena tujoloanon nang matyan juak kamuna mula manogot tamuna tu Jakarta tok ku bege hami hamu inang dengan di Jakarta asotong las rohanami inang las rohani yang kapamili sude sadana huhata hudokot tu inang burju hoy nak tu si matuam aso tanda hoy nang boroni raja unang ngol hoy nang mangalo si matuam bolo ni alo si matuani ba hasit do au pe hudok ko tu hodang leleng sampai sauna dang ngolau mangalupung meniku ope nang unang ngolo mangalo si matuam nang songoni tu helaku sirijen salelengon namang natulang ni Muhammad Tuhami saunari amakela helakku nunga marsima tua behamuna manjau amang mana manjau inang hamu Tuhami jai ima helakku dengkan kakamu marsian juan anjuhamu borukon bolo adong nah kehurangan na anju hamu imana marsian juan hamuna imasi dohonok kutu hamu helakku bah itambai opung Iya. segirama tutu hamuna dililitan dormuna tujolanon Mau liate. Tuho borokku tak lelengon macar ibu jolo ni bapa engko sanari borokku Muna ngewek kosong jauh di bapa, lo jam numa. Ngamuli overku, ulah molo muburu, asarga overu. So tung dia lolo, ala itu si matuam, buah masaliling mangulu dah boru dah.
Dakkabayan naringgan tabat tu situ tuan iba atai unang luhu pusinang da naksong kamu amak kela molau percaya ro tuamu salengon ngalima tahu kamu mardongan do purnam yon salengon memang sangat akar piar do hita tulang senamuna sonari ngawang gak be gelek kamu amak kela song gelek pun jauh tong dua anakku di jauh gabi opak Mahmud main gelekku bawa di jauh ima di jauh itu anak jope berju mau berku ulahon ulom asar gawin nang da formato karmararuli akatu pamili meloro pamili arga bae nang da nang berjung boy meloro pamili tespeti pelekko nang las roha tangko say juhut nina daw singkong pilek ko nang lubos siya juhut mula berjui pa mga les panganon akat babili day nang da Pita matulang asa torotok. Songon naman nagbay hatan ni Bapa do oma ate. Ninang da. Nakin agudang akata hata nadinggan hata pasu nelle asentu hata marhite na posona. Ingot tamuma perjanjian ni di bagasan na mga perbogasok kamuna siya na posonay. Burjuma muna, sadama roha muna, tudulot tuturuan. Ina mangululuy, ahano warni hata batak. Si sada sulu maha muna, mga lugaw sulu muna, mangululoy na rekot tuba pangguluban muna. Ate, sada roha mo, atari dari songon hata nama tua siya balitang may napagabi tumudol si taduan. Arimudo gabi tujulan narion, molototong doha mo marsipaw lolohan. Kaya nang dah, hela dah. Suang soni manang atong bitang narong risma opong na sumarop. Anak pehamu diris na tulong buru petorop tujulan no petupahon ni amat dapat tu debata. Dan nangda sadar rohamu. Iya tulak. Pinatuko kujur menar di luar tapian. Gabi. Dia pehamu mangalaka saya totong mah dapat persaulian. Iya, Asa sahan betul. soluna saat tinoguti garas ipasahat. Bapa dohot oma ulus di tanggo rabon tanggo ka persaulian tanggo perhorasan asa sa isuluhi nakingan sa matupang kabian hup jala horas-horas atau ngamang panggul panggorsinan Baik nahi canai emang nahi canai. Hobar tu sih Nahi canai. Di boina moru hasiaku berat maho Tuhan Lalu macam apa suho sia Tuhani ingot daina atani banditai tabere ngon ide ado rajak kundabu surjora ado inamale adong ko peneng burusi bamora naik parumain amak kela asaroha mi tu baru sate tua muna imana lapas satu lulus hela unang mari berek kamu hela nilai luluson rohana mi berek kamu pas satu tua muna makelaku on hela ikon arong ma pesta makela asapat kumunan makela dah sa ma tua muna makela dah itu ulos vela Do
gape sau Pamarai. matua. Jadi lanjut to kamu maamang guru. Ngasarata nami ulos ni matar ni hela. Ngabe mang guru. Ate ngasahata ma. Isok ko nak setiapang. Jadi mula tema dalai ku do iba toko asa songon aten ngir tutua do noko ando raduka tanggo tuma lini lobo ando hati di tanggo tuma lini horbo tengeng sorma tu malai ku patok tu papu satu namar nini satu namar noni Ye madudu. asa sa solo tido ko do tuku teni tigaras pasatami ulo soto amuna gomuna ma panggaben do parorasan Ido ita pehon mau liate. Si hutiap na tulang. Tongko na hudok ko ni na tulang ikon ide do na busurot jora-jorai na mali. Nyo masih hutiapang rasaku. Nyo masih hutiapang. Muluson Amani boy. sesama teman kebiasa tu parorasan Budiman. Iya. Masuk mama ni boy. Tursi tudi hamu mangalaka edaku dok poparan edaku selalu Hodorau baju merah si barani. mapar saulian. Madudu. Nyo makai boto ni hela mune do da boru nami nama tua. Sembiring si barani. Mohon palas daging do nate anggo palas tudi amata partu de bataro. Asasa inda sulu tinugu ni mot digaras ipasatami naboru ito ulos sigat ang rubon sa ito hatta Bebatama na masuk-masuk satu parorason satu panggabion. Matutup masuk. Bain. Masuk madison dihita na marhamarang ino opung kami. Siapa para ni opung nami opung dorhain. Opung suhud. tanggo tuma lini lubu tengeng sorma tua ma naboruku patok tu papu satu namar nini Masuk opung boy. sa ulo si Ison sadana yamang. Isok ko ino. Panjang ulos nahapal ulos itoro prambu tangyang nami tuhamu ito dot lain nami saya ganjang ma barita gabe begeon nami sian keluarga muna lasma rohani badan dot tondi muna lau mangulahon keluarga baru saya torop maribur mamu maranak marboru tujualan niarion ima tangiang nami siani boto muna tuk pesona ridang diberek kamu nasoboy roe dam ale pos maroham mangatu si mamu adong do di pasahat oma hira cindrani mata tandani holong ni amu nama reda jadi horas madihamu laiku itu horas madi kita saluhutna mau lihat tema musik
ito si alason do eda si alason rodo hami di son sian punguan si Mamora Purba Manalu Debata Raja dohot aka bere bebere do asahuta dohot nakaliale saluhuna isom mahami jongjong asa dibere kamu hami ayutak kudoon utang nabal gadon jadi dihamu penganten selamat berbahagia semoga cepat dapat momongan jalan kini jami tani naposoni tuhani imapadita di dok ikut sada dohamu di bagasan rumah tangga muna di bagasan tangiang asa tarida hamu namamu kapar saripeon nebaru asa boy hamu sitiruan yak kadongan dohok nahumaliak kamuna songonatar surat di si Joshua di dok disi anggo au dohok dong aku sabagas iko Jahoba do siolon nami di surat di si iko Jahoba siolon nami iko di bagasan tangi yang dohamuna mangulahon ulamuna manang ahape sinakapan ni rohamuna jala berek kamu haroro nami soda hela salilengon naborum doa sonari balik gabe simatuam bereng maharoro nami di son gudang nei dan ita dai hamu naon audo nama nadau sude jadi asai boto hamu di boruku lihatlah kami anangnya senang Iralat di hamu par musik nami kala namar lasni roha do hami di pamasu-masu ni hela do boru nami baik kamu maju di hami musik perjolo mau mere Nomor 2 si Doli par gitar. Arka-arka dwi. Molot tabana muse badi hami pariban dari Jakarta. Oh, arka hiya do. Edeo kamuna. Musik. Dang boy musik kono nih. Baca nomor 1 nih. Langsung malam malaman. Asik. Udah dalam pengadilan. Udah dalam pengadilan. Mau
Dia be AKB kada tambah mulia te. Tongdos maruhata permusi. Ay nung ahwal apsa nga ba mang berutu na sida sada ata mahamin na do. Ido. To permusi na bibek kamu majolo. Musi na humbertu siya mang. La batturie
asa nang may dorohan nami dinggam maperbersimu asa unang maul kami merdalan asa nang pesongod din non persopon namin perdalan nami songon hataan ini sinamatua madohonon nami dang sudah inna purung asa sakok jadi palia dang sukap amang raja nami hula-hula nami saluna pangalianot pe na so sadia atong dinggam maperbersimu asa Roma kami amang permusik nami asa bek kamu ma musik na hobar tusi Gabi. musik kamu ma perjolo tuson masuk tuson Jolo alus ni sorana muna amang merumuan ro mau lihat. Baik ma permusik nami. Musik nena hombar tusi. bek kamu mamang panggol nami hasatan nai saha gabi sa nauli Manasan Jakarta. Suang-songoni hula-hula namin manurong. Jadi oke sa naulimon sa kanina ng gambere. Mau lihat. Doon nga sa hutan namin na pagkatayo no, doon nga tubo namin narong dito taon. Asa mo mang kurahon. Ini mau Malaka, di situ po Malaka persulian. Nah, pasak mau lusi. Oke. Sama mong bro. Tarlumo bidiha muna. Hula-hula namin manurong. Asa rapak kita diha muna dyan namin. Sa ururak kita. Boru bere, doon narong dito. Nasa panito nga. Songoni ma. Naking nga majalo pasu-pasu perbugasok kamu sa joron ni Tuhani. Kamu anak pangarato dapo lagu ng hatasi dohonon. Bolo halak pangarato nga gajang dalan. Berarti ay boto hamuna untuk ngulu ujulan nyari. Dinggam mahamu bere doto boru na madalator rumah tangga muna. Si pertami yang mahamuna di bagas lolo-lopamu. Ay saluhu na di Portibion de Bataro na patuluson. Doon na masuk konstitutua dakani hari-hari na tanggo di peteton. Sa tubuan anak mahamu tua boru sitok kamatong panay nahiton. Ye matutu. Baitulah. Jadi nampola song na ni abang dang gudang be hata si dohonokku. Hola podeima. Na perjolo patumaho marna tua-tua do mar masyarakat. Do tarlumobi maradopod joroni Tuhani. Rejim maho martangi yang do mangulawan hatani Tuhani. Pasti dapok na niluluammu jupang na ni jalahammu. Porsaya maho. Molo ingotoy podai ikut dapok mudo na niluluammu jupang na ni jalahammu. Jadi asima rohani Tuhan. Senggiat mama masuk-masuk di pinitani ulota di bagasat tikion neng Roma tulang laho pasaton ulos siang giat ma imatang yang nami tua mata nomor tua de bata
sayang dia di pasu-pasu ima songon ulos tung songon dia penuaingon na pinasa ni tulang las maroham las mana pertu tayo bete sa suluk na te bye mamang Iban kuli di rupa mi ito, tugoro
ama tulang ama rere anak berena moloro hula-hula kitulang me pasa ulos sobai akat tangamu dan gulu di hepeng itulah kena akatulang raka bulung ni botik sosok bulung ni palia uliman norohani rajai majalo sopan amin asotik berengan no tulang gudang naidak sadia parsaulio datulah Tersonojo tuh abang. Jadi sokoni batulang.
dihaposon hot maho dihatuaon sararion macaro pasu-pasu sia Tuhani di garejai borhat maho boru borhat maho boru rapot tani yaki sia nadi